Dolok norok to lab meris ni kok kebangma no khana fia ba dolok tini hingke norok no emonje lab triangle ni kok sana thangi tongo a lab triangle khanamani ya golo norok bo belai no bokrok mihim jangnai tei wana jaknai o lab triangle kaisa kotorma tragedy o pantok jagui thango tei omani paithak eba kheba an khoroktam borok bai ungo tei o khoroktam borok ni evidence police rok joto manui thango fia ba borok no saiman tei phano borok no saja roi manya eba kheba manliya tei aboni yagulo case porjonto joto mathagui rijakha hingke oboni ukulogo tamo gotona wngkhana o story rok no saiman swkang norok ani channel rok katal hingangke ani channel no subscribe khlai di tei pas ni bell icon chinano bo tapok di tamni hingke norok thani ani video jotoni slai swkang sogoinani bagui hingke tini ni video chenglai sinai pisikok salayawi dolok a kahani ni jotoni slai nangkokmani borok wngkha Dr. Revan wngkha Karnataka ni Chikmagalur jilani Kodurspara o tongo tei a shehero no bini kaisa dental clinic bo tongo Revan ni logi bini bihik kabita bindu bo tongo tei o couple khorok ni bwsabo tongo kaisa hingke 5 bochor tei khoroksa kusu hingke 11 mas Revan bini bihik bwsabai hasi khushi borok ni jibon katiwi tonglayo phiaba o khushi sal kwdwngma romoi tongliya February 2020 o poribar ni logi emonje wngkha abo wngmani yagulo pura family rok joto dongso eba khiba nosto wngui thangbayo amsuk hasa khushike tongmani Delhi kahai no 17 February 2020 ni sariko tei kilik nuigo thangmani kisisa olno no 6:15 minute Revan Bihikno call khlaio tamukhai tong hinui sungui tei bihik bwsani kok rok sungui kahamde tong hinui kisisa kok samani yagulo kheno call toni paio tei Delhi kahai no samung paimani yagulo 8 dike o kheno nogo thangpaio bini clinic yakarui jepro Revan nogo happaio nogo hamma logi no Revan ni chiringma khorang khanaka o chiringma khorang no khnawi ngana gini ni borok rok wanajak paikha jepro phai Revan ni nogo nukha o najara rok no nogoi belai kheno sak tui karbaikha eba kheba jotono mlang jabaikha nog ni bisingo tolao klaijak Revan ni bihik tei bailala lilingkai ligila gaike klaijak tei nog ni mani khwnui ba jotono ulta polta ligila gai jotono khiklaijak riro a najara rok no nogoi jotono sawi tongbaikhe je nogo lutpat wngkhana eba kheba sikok hakkana hinui tei a jagani borok rok kabitani phaisingo khaporomi thangka kwthang de tongkho hinui langma rok de phai tongkho hinui nainani bagui kabita no hospital talangnani bagui chorfor wngklai tonglaikha phiaba amsuk jora onek no lerui thangka kabita ni sago bini langma kwrwikha khorok nui bwsa cherai no khiwi kabita thuyui thangka tei oboni logi na RRC kere police station o Revan ni jarui call khlai janogoi rijago bini nogo omahai hatcha eba kheba omahai gotona gotika hinui जानकारी मानमानी yagulo no police rok logi no a jaga o sogoyo o gotna no nogui wansugui police rok forensic team no bo nuhnoi naharka police rok je naimani yagulo kheno kabita ni je mangkuthui no postmortem khlainani bagui tlang thangka Revan ni kok bai police station no thangui FIR bo swijakha tamni hingke Revan saka bini nogo khoroksa suk lotera haikana hinui tamni hingke nok ni kwbangma no nangkukmani mangnui rangchak rang rok joto bebak dam ni manui kwmajak hinui Revan sawi khnarika lotera puila no nogo hamnani chesta khlai kana tei nog ni mani khwnui phat ke khogoi talangna naimani yagulo mani khwnui ro naitukbai khna rangchak de manno hine aboni yagulo khna Bihikno ma bai mana khlaina naima bai Bihikno Bwthar klang khna okok rok saka bwsai tei Bwthar paimani yagulo khno nogo je nangmani rangchak rok joto tisawi talangbaikha
Reban samani yagulo police rokbo FIR sikha. Aboni yagulo kina police rokbo judge pardal khlainani bagui onkhorka. Puilano borok lotpat ni engel tino borok sekang judge pardal khlaika. Puila judge pardal khlaimani somoyo no police rok kisa tamohai wngjakha. Tamni hingke Reban apro sawi khnado je lutera rok phai se omohai khlaio. Tei omohai naimani yagulo keno saimanka je lutera phai je mani khwnui ulta pulta khlaimani omohai kunu proof kwrwi hinui. Omo jotono sak site tei mani khiklaibai mani obohai se wngtangbai sio aboni bagui police rok bo tamohai wngjakha Reban samani kok miliani bagui. Tei abo simiya kabitan logio bo jodi kebo phano satok pitok buka toka hingke ajao kunu struggle ni kunu proof rok bo kwrwi kunu nishan eba kheba dag rok bo kwrwi. Nog ni joto nangmani rangchakri jagrok jotono kwmajak phiaba nogo bising hapmani phatani borok forcefully hapmani obohai kunu proof manya. Oborok no joto nai paimani yagulo police ni sok Reban ni sakao wngkha. Phiaba amsuk jora police rok hingke final report postmortem ni report no nasingui tongo. Amsuk jora police rok hingke borok ni judge pardal lutera angle tui no nai tongo lutpat ni angle tui. Jepuru postmortem ni report sokpaio apuru oborok no nugui police rok belai kheno wanajakha. Postmortem report o nukjakha je kavita no Bwthar mani pura pre-plan tei pura sap khlaiui no Bwthar jakha hinui. Kijaphano nishan eba kheba dag rok tongrugya khlaiui. Tei obo bo saimanka je kavita ni je totra ramani obo kunu jakorok bai ramani ya obo jat kobo blade kwtal bai se ramani. Surgery khlaimani blade kubuk tei bini bihikni sago anesthesia ni bithi rok bo mankha hinui saimankha. Anesthesia tei surgery khlaimani blade oborok joto proof bini bwsaini sakao no thango. Tamni hingke bo tokhoroksa dental clinic ni doctor abogui bini thani to obo tongnai no tongnai. Abogui police rok bono sok khlainani bagui jengkha tabuk hingke. Phiaba omorok saiman phano puila borok proof thumnani bagui gana gini ni CCTV yakheba bongni nok ni laima tei CCTV rok thumnani jengkha. Tei o CCTV footage o police rok kunu suspect bo manya. Tei jepuru Reban ni phone data call record rok check khalaibai mani yagulo saimanka je Reban salkwdwkma romoi khoroksa bwrwi bai FIR choli tongo bini bumung wngkha Harshita. Bihik thwi thangmani yagulo bo Reban lagatar no o Harshita bwrwi bai kok sawi tongo. Tei o joto report eba joto call record proof tui saimano je police rok wansukha o Reban ni extra merit FIR ni bagui se borok walai suklai wngmano tui kok banglai khana tei amo haike no bo bin Bihikno bo Bwthari paikhana buni bwri o Harshita bai tongnani bagui. Obo joto sok Reban ni sakao klaikha tabuk hingke. O joto mamla no kaham ke sawi manani bagui Reban no police rok call khlaiui nuhunka police station o. Tei amoni swkang bo police rok Reban no jepuru call khlai nuhuno aboni logi no Reban sogui paio police o. Tei tabuk suk jora je nugui tongmani hingke bo police rok ni help khlai tongmani hai no bo phunugui tongo tei bini Bihikni je bwtharnai Bihikno bwtharnai lutera hini bumung riwi tongmani oborok no naitongnani bagui sawi tongo. Phiaba jepuru 22 February teisa Reban no nuhunjago police rok ni thani o. Phiaba apuru ke time logi pai sokpaio Reban lewui thangka onek no. Tei obono saimanani bagui Reban boro tong hinui police rok onkhorka judge pardal khlainani bagui. O video belai kheno logoi thangnai aboni bagui chwng next part mati khlaisinai hingke norok sabo o video ni next part nainani muchung norok kisa comment khlai sadi. Masa mangnui next part sama bai angbo tuna muchung yangui thango abogui norok je video naiui next part nainani muchungo hingkangke norok kisa comment khlai sadi norok ni bagui ang jesa khlai phano tubunai. Paithak jora naitongmani bagui jotono belai kheno hambai.